Halleluiah. Tuni hun zat nuam ei mawte. Tuni khangno makaite na a hun tomno zang dinga hong seh manin lungdam thuk mawtaw ko masa ing. Ina ahi zonga kam ngen taktak pen haksa ci diam, thuzaksak nam ciang bel a nuam hi na, ang kam ngen lian pen Pasian thu ngen ding ci pen themkhat haksa sa pian ina, kei zong kizo pha lo. Nolh ding a hiam ci pai lo dekdek zel maw, ahi zonga ka lungsim sungah bang hong om hiam ci leh khangno makaite nang hong muang a, hong seh a, Pasian zong nang hong muang hi ding hi cih ka lungsim ah tua hong om velval lai ciah tua hong awh lian e. Tua hi lo maw ka ngen ding ci phah lian e maw. Halleluiah. Tuni a kong ngen ding thu pen Pasian muang nuntakna, Pasian a muang mite nuntakna hi lo maw. Pasian in a muan nuntakna. Halleluiah. Ina David tangthu tawh hun tomno khat bang tan hiam khat tha la dinga kong teel a, ka lungsim sungah tu sung kisai kak kei liang, Jonah thu kong bang hong suak kei maw. Ahi zonga hih pen a masa ah ka lungsim ah hong suak masa pen hi na, tua hong gen Jonah tawh kila pen Jonah tangthu pen keimah i thalak mahmah na khat hi na, amah ut kei ta leh Pasian in a teelte pen teel takpi hi pai, gapi gil sung tungte hong hi teitei cih tua teng pen kei i thalak na hi maw, tu sung teng zong tua. Ahi zonga tuni thulu khat tawh, tangthu khat tawh hun tomno zang dinga kong teel hi. Ina Lai Siangtho mun khat hong sim phot ning. Samuel masa a lian 16 a neu 7 pan. Ahi hangin Topa in Samuel kiangah, a tungtham hitaleh, a tunsanna hitaleh en kei in. Bang hang hiam cihleh amah ka nolh hi. Topa in mihingte muh bangin mu lo hi. Mihingte in a pualam a kilangte en a, ahi hangin Topa in a lungsim en hi, a ci hi. Halleluiah. Ina tua khit ciangin a, hih tawh kituak ci diam aw, David tangthu mah Pasian lungtuak, David thu i ngen dih ciangin amah lungtuak, a kei le Pasian zong muang, a kei le Pasian i lungtuak, Pasian lungtuak mi ahi ve, David pen. Ina Sawltak 13:22 ah, Saul pai khit ciangin amaute a kumpi dingin David a koih hi. Amah tawh kisai-in teci panga ka lungsim tawh kituak Jesse tapa David ka mu zo hi. Amah in sep ding ka deih khempeuh a sem ding hi, ci hi. Halleluiah. Hih pen ZIV pan hi na. Hih David tangthu pen bang hanga tuni hong teel ka hiam cih leh David pen Pasian in muang. Bang dan a muang hiam cih leh amah a neu lai, i cia highlight dan a gen ziau ni na. Pasian in David pen kumpi dinga naupang tungah muang. Tun kituat leng pen, ei bang ding leng pen, kei kicing nai keng ci kha ding hi. Ahi zongin Pasian in pen muang hi. Tua mah bang ei khangno nuntakna pen Pasian in pen nang hong muang hi cih pen a mat khat na i lungsim ah koih ding hi hang. Pasian in pen nang hong muang ahih manin nang tawh na lian sem khawm dinga Pasian in nang hong mun hoih ahih kei leh Pasian in hih bang munte ah nang hong koih hi cih in a mat khat na khangnote in i phawk ding hi hang. Bang hang hiam cih leh tu laitak pen i khangno nuntakna pen Pasian muang, Pasian kimuang mah hi. Ahi hang Pasian in ei hong muang lo thei hi. Halleluiah. Tuate khawng pen Pasian in ei hong muan ding kisam a, en Pasian in muan pen bel ei lam pan ei sep theih. Ahi zongah Pasian in ei hong muan ding bangci, lungsim bangci gamtat dinga Pasian in ei bangci hong muang thei ding cih. David nuntakna en tawh le pen David pen a nuntakna sungah pen a gam sungah om ahi zonga a omna peuhpeuh ah Pasian phat hi. Halleluiah. Ei pen i nuntakna ah Sunday, Saturday cih bekah Pasian phat dingte hi lo hang a, i khangno nuntakna mite a dinga Monday to Friday nasepnate pen Sunday a gah a suak ding hi zaw hi. Halleluiah. Tua mahmah i om omna pen Pasian phat ding, Pasian tawh kizom ding, i haksatna, i lunggimna i zongah pen Pasian kiang ko ngiat ding. I khangno nuntakna sungah ci leng pen lunggimna ahi zonga depression tuamtuam kituak thei ding hi. Ahi zonga pen Pasian in pen nang pen tua na tuak le zong pen tua a nang zo ding dinmun a lungsim hong pia khin ahih mana pen nang hong tuaksak hi lel ding hi. Lungneu kei in, tha hong santo inla hong kalsuan khia in. Halleluiah. I khangno nuntakna pen i phutkhak tam mahmah hi. Ahi zonga nu le pa tawh kikal, kim le paam tawh kikal ahi zong phutkhak tam ahi zonga pen Pasian in nang hong muang in, nang tawh na liante semkhawm ding, mailam hong pai dingah. Tua ahih man i nuntakna, David nuntakna banga kalsuan i om omna Pasian phatin, Pasian a ding Late lai-a, Lai Siangtho sung bang en leng pen David i kammal a Pasian tunga la pai vive ve. I ci en pak le pen ai tamzaw i lot nga Late nambat 1 tang 1 na mah ne, mi nuamsa i cihte pen Topa thu sung bek mah, sun le zan a mah thu ngaihsunsun mi cihte. Tuate khawng pen a late bup pen a man tawh za ngaihsun kei le pen lai dana ki record lo ding e. Ngelh in ngaihsun in Pasian phawk tawntung ahih cianga a ki record hi zaw hi. Tua hi ciah i nuntakna, khangno nuntakna sungah pen David banga nungta ngiat a haksatna tuamtuam tuak zong tu lai santaka i phutkhak tuamtuam ahi zongin ah mailam ah hong pai lai dingte limci zaw hi ci ngaihsun a David pen a phutkhak pen tam mahmah hi. Ahi zongah pen lungkia lo in tawpna pen ama hun a tun ciangin Topa in kumpi dinmun. Hih lai-a sathau kinilh lai santaka pen kumpi ding, kumpi sem nai lo hi, Saul in kumpi sem lai hi. Ahi zongah pen ei tuna pen Pasian phat bang hi ci a te pen a tung ut pah lo ahi kei zongah i sepna mun khat peuhpeuh panin ah mailam ah hih pen ka training kana hi. Mawte, tua pen ngaihsun in Pasian i hong muan theih nading gentehna pak a ei mihingte bang khat le khat kimuang leng nuam mahmah hi ve. I muante, i muan lote pen na khawng na lianpi kisemsak ngam lo ci mai ni zong gentehna tua la pai pak o ci bel kisawl thei zongah sum tampi tho ding, ahih kei leh sum tampi la ding cihte pawl pen i muan dek naupang khawng kimawk sawl lo ahi ve. Tua hi ciah muan pen om hi, mihingte zong mi muan kinei hi. Tua mahmah Pasian pen ei hong muang ding, hong muang le pen na lian tampi sem dinga eite pen Pasian in i nuntakna sungah i khangno nuntakna hong koih ahih manin i khangno nuntakna tu lai santaka i phutkhak ahi zong i sep i bawl, i ngaihsutna, i lungkiatna, i thanemna ahi zong tuate nusia phot in Pasian in kei tawh na lian sem khawm dinga hong kithawi ahih manin kei zong ka nuntakna sungah na lian sem ding. Tuna ka omna pen Zomi UPC te a dingin mailam ah aksipi hi thei ding hi ci khangnote in ngaihsun a i nuntakna sungah i khangno nuntakna Pasian le gam a dingin nasem in kuankhia in kipan khawm zel ni cih tua teng hong gen hi. Lungdam ei.